Bagaimana cara menjaga data dalam komunikasi data agar berhasil sampai ke penerima? Pastikan media transmisi tidak rusak. Pastikan alamat IP yang mau dikirim benar. Lindungi kabel-kabel dari binatang perusak dan letakkan di tempat yang aman. Selalu rutin scan virus. HDD yang digunakan tidak boleh get sector. Apa saja kerugian komunikasi data dalam jaringan? Kecepatan data terbatas tergantung pada besar data yang dikirimkan. Tidak cocok untuk trafik yang besar. Jadi jika pengirim data dilakukan pada trafik yang padat, maka akan membutuhkan waktu yang lebih lama. Keterbatasan bandwidth dapat diatasi dengan penambahan bandwidth. Apa saja contoh teknologi komunikasi data? Beberapa tipe teknologi komunikasi data dapat meliputi telekomunikasi, jaringan komputer, dan radio atau satelit. Bagaimana gambaran teknologi komunikasi data? Teknologi komunikasi data merupakan proses pengiriman informasi data yang telah diubah dalam suatu kode tertentu yang telah disepakati melalui sebuah media transmisi dari pengirim sender ke penerima receiver. Bagaimana sistem kerja komunikasi suara? Komunikasi suara adalah komunikasi yang menggunakan frekuensi radio sebagai media pengirim data. Bagaimana cara menjaga data dalam komunikasi data agar berhasil sampai ke penerima? Pastikan media transmisi tidak rusak. Pastikan alamat IP yang mau dikirim benar. Lindungi kabel-kabel dari binatang perusak dan letakkan di tempat yang aman. Selalu rutin scan virus. Apa saja jenis komunikasi suara? Jenis komunikasi suara: A. Komunikasi siaran radio atau radio. B. Komunikasi Apa yang dimaksud dengan teknologi komunikasi suara? Komunikasi suara adalah komunikasi yang menggunakan frekuensi radio sebagai media pengirim data yang dikirimkan berupa suara yang kemudian diubah menjadi sinyal radio dan diterima receiver untuk kemudian diubah lagi menjadi suara lewat bantuan speaker. Dimaksud dengan komunikasi data dan suara? Komunikasi suara adalah komunikasi yang menggunakan sebagai media pengirim data yang dikirimkan berupa suara yang kemudian diubah menjadi sinyal radio dan diterima receiver. Apa yang dimaksud dengan komunikasi data? Komunikasi data adalah proses pengiriman dan penerimaan data atau informasi dari dua atau lebih alat. Bahasa Inggris definisinya seperti halnya komputer, PC, laptop, atau netbook, telepon genggam, printer, dan alat komunikasi lainnya yang terhubung antar satu dengan yang lainnya dalam sebuah jaringan.